Hello, somajje somari lok, bekkunore ju ju aro patturu turu. Somajje somari lok, ecche tumi bekkune hobor po, especially Dayon elakat roye manuchun Changmagun. Bekkune tumi hobor po ecche goda rettobo jor dena karone. Ecche benne 7ta bajilo ikkunu, 7ta somoyot enekke amar weather bo condition an so. Ei ekkena gurine sujug dilode durbore gottona nigelebar. Te tumi hobor po, ei season no ele malene Chakmaunor obosta bebosta hi dhoronor osubide ani de. Ek digedi barijebo ele do birat ekkan amatte subide, aro ek digedi barijebo ele birat ekkan osubide ani de. Dogan jinis barijebot ami pei. Te se bepare mui chorcha gurim, barijebotte, barijebo hottoman amatte gom, barijebo aro hottoman amar bojong. Se bepare mui ecche tomar idu chorcha gurim. Tumi nije hobor po, barijebo ele onek Chakmaye huji on pholmul gaj sara suro lagebatte. Siyen ekkan amar barijebo ejana songe songe ekkan monor moddhe huji ani de bek Chakmauno idu. Te aro jini sora ohulle agon, tar mane Dharmapur, Bijepur, hi hi nang age, sindi babo manucchuno Changmaunotte barijebo ejana songe songe hobalo uju baj pore para oi. Edin no ele side ek buk side loi tara gum je pan barijebo ele. Te se bepare osubide aro subide dogan jinis ami barijebot lak pei. Te se bepare mui ecche chorcha gurim, degemo tomare aro ecche, especially ei elaka manuchun henekke osubidet agon, hi iyor, hi Dayon elaka manuchuno dukkani parchar toma idu gurim. Mo loge suni thago, sei thago. Monot polle video bo short guri manye dol lugi maro. Hello, somajje somari lok, ei iskulo gurogunore so. Tara iskulan olode Ohulli. Tobe tara paniyan barana godiye tara Ohulli jei no patton. Ikko din iskul miss golle hottoman tara posabanotte nuksan oi, siyen hobor penei pei nijo life-an risk-ot pelenei magune tara posabanore chesta gotton Ohulli iskulot jei paron para. Ha, barijebo ele male ha pire hoda sunibo. Na Ohulli manucchuno pire hoda sunibo, na Ehulli manucchuno hoda sunibo. Eda tumi edare so, bego patte sailano suri ecche, ikkunu sailane ta hanat sorer. O ekkani ajayo ejei, aro mono dugo udi. Ei mono duge ei unnoti no or je amar osubideyani se sai. Hare gobile sunjuk pebong hoi para no jai. Na ama Chakmaunore, na ama Chakma leader-unore, na ama hobalanire. Prithibit moddhe bile sobse marattok bimar bile cancer. Se cancer-o somadan pocchono manobe nigileyon. Kintu ami amar sigon sagon ei osubideanir somadan pocchono ejo ami nigile no parir. O ma bon lok, tomar uboi nei, uboi nei. Dukkan bade sukkan no ebo. Songho dan, kothin sibor dan, dan goroba ene tumi ama pedot sot purus, mohapurus, Mahatma Gandhi, Subhas Chandra Bose, enikke dhoronor putro konya bor magede sara bade uboi nei. Ha, otto otto babonge, ama Chakmagun hi ajabo sa phulottun jonmo oye nahi? To pudile te hene satte hijeni, pire pudile te hene oma hoi hijeni. Ei soragan tumi so, prottek bojor sigon sigon guro je par oi pele te iskulot, par oi parle te iskulot je pan. Iyenot judi hono ekko guro poran arele ba poran tiyag golle, osubide ole, sokkene te ama leader-une sokke te nage hanibakkodi MLA montri idu. Te hono ekkan ghotona obar agedi hene ami seni, amar hene senikke no loi, ami hene senikke no guri, seni sinte hene no guri hijeni. Iyen ekkan amar birat komi, ama somajjot, ama leader-unor. Iyeni gecche gurinei hoyekkani je honor odhikar no magitte iyeni, basic needs puron guribatte amar je pranir ekko as a human je lage, ekko sorkare je sa pore, iyeni poccheno ami je yuri no pari, ei poriborton ani no parir, bohut gecche lajebar hoda iyen. Hitte iyeni no ole malene survive gotte hosto, ekko normal human life mane hadade hosto. Tobe hono iyen magode mui mone gorong hono birat odhikar hono no magir. Just ekko normal manuj ijebe life hadebatte ekkan odhikar magana. Mui mone gorong hamakkai nage hana jedo. honodin hamakkai nage hana jedo iyen je somadan nigile para gelun mui mone gorong. Nahi dummo sabo dokke gurinei te pudibo bilinei te no puder, te pudibo bilinei te no puder. Na te ama leader-uneyo, na te guribo bilinei te no gorer, na te guribo bilinei te no gorer. Jikko leader iyeni ene dhyan dena dorkar, hamakkai nage hanana dorkar, ama bab bei ma bonun osubideyani ekkan ekkan togona dorkar. Te na tum iye, te na leader-or ham do siyani osubideyani totto guri urai somadan nigilana. Ami normal manuj, ami leader-o ugure nirbhor thei, siyen tumiyo hobor po. Ami olode ogyan, sok han. Toma ajai, tumi judi somadanani no togo, ami normal manuj hi guri?